De quartier. None umusore wose ari umusore mu de quartier bose ungana uri umusore kuri kw'Imana. Rega ni hatari, turarya, turafungura, byose turamanga. Urumva rero de quartier ngasineba, urumva, ariko imukizanye nga kimwe gusa, ariko rero wenda kwemera ngo kw'Imana shaka impapuro no kw'Imana. Impapuro? Eh. Impapuro zimeze gute? Nganje muri Suisse, reka ni muri ya dossier wawe. No, none ubu mu ncamake ukeneye iki? Hai, basabye uruzenya nimba année de naissance. Ah, attestation de naissance. Attestation de naissance. De naissance. De naissance. De naissance. Iyo nyene niyo basabye rero, niyo nshaka. Ah, Rero none nshaka ndagufasha iki? Uzi kubime gusa, hanyuma urimba arico ukeneye urambwira. None ndaguha ukunyene gusa ndaguhe? Niwo ucumbwira rero ikeneye rero. Wowe uraraba n'agafana sha nawe mama murabana bo. Oya, icyo si ikibazo rw'Imana, agafana gusa. Wowe wowe inoti ibiri gusa ndagaruza agafana ko nyine gusa kindi. Fana. Yonyine gusa imwe. None umwana wo mu gisagara. Reka nakwereke nanjye umwana. De quartier. De quartier. Oh, waje. Najaje ni nkuba. Sawa nawe. Muravyo. Ewe. Neba. Karadiridimba. Nakweze umuriro. Ego n'umwishi wanje. None reka rero tuvugishe amajambo. Je nahizanye, ariko rero fye mukuboko niruze je ndabona ko ifanu turi farangiye, ariko rero nyumviye nzane citron Sprite, ariko abagabo bakunda Coca-Cola. Niyumviye nzane citron, nzane Sprite, nzane urenze ushaka kunga utsiye amakaziye mfise ngahe ndani mu nzu yuzuye amafaranga. Ho, ndakavuna umuheto jewe. Nawe twavuganye ibiki? Si fana wambwiye? Reka kurusarisha nawe wewe ifana ngiye nakuzana kandi rakanye urugwa Imana. Wovuga. Jewe aha nyene. Va mu maso. Okay, ndagiye, ariko Urakagenda uboswe uratse amafana amakaziye y'amafana mfise ngaha mu nzu ndakwereke. Uyafise nakwereka. We mama kanki. Umva, ndayinywe rero. Urakanywa ibirohe urabona. Rugumana urakansa karakanye, ndakubwiye rero nika ndayivuyemo ngiye ahandi kandi impapuro zironka weze kante uri ngiki wewe? Iruntuke jewe. Sinagususa, uri umuhimbi wewe. Ndaguhamagarira imbwa mungana urakavuna umuheto mu vyasa n'ubundi ndakuvumye.